ZOMBIE APOCALYPSE 3 2 1 2 Andiamo, non dire Milano Stai fitto No, stai fitto Stai fitto Brasile Eman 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 Oh, se trovi su Arendt mi dai un pochino di credito, sono povero No, no, mi devi dare un po' di credito, sono povero No, vabbè, raga No, vabbè, raga Vabbè, ma a tempo, un milione... Di un milione e un milione e sette crediti potresti darmi qualcosina Grande Posso usare anche Suarez da sotto Aspetta, non guardare Eman Eman Oh Emilia, fai lo scrimpi Anche Suarez da sotto Fai lo scrimpi Eman Andiamo a vedere Andiamo a vedere Aspetta, no, vabbè, non ho il coraggio di skipparlo Si chiede da sotto, vabbè Seschi è andato, è andato, vediamo se c'è Lopez, no, non c'è sguardo Vabbò, osticazzi Ma c'è Okasaki, che l'avevano detto Okasaki, Milinkovic, Savic Solo per adesso